sisukad , ei ole lihtsalt plämmerdatud ja suva pärast midagi moka vahelt välja aetud , et kuule , et järgmine küsimus , palun . et see võiks vabalt kandideerida sellele auhinnale , selle Pulleritsu auhinnale Ja super , noh , mina ei saa kallale . aga ma tahaksin siin nüüd siiski ühest asjast rääkida ja ma tahaksin anda sulle nõu , Maris . no . Nats juba tõmbas tõsiseks . annab ikkagi nõu mees , kes on lasknud ajakirjanikud oma koju praegu . et kogemust on . ja siin on küsitud su käest üks küsimus . no . lühike küsimus ja väga lühike vastus , ainult üks lause . nii . ai , kuidas ta , nii . ei no räägi asjast , noh , mida sa pausitad siin praegu . ja muidugi legendaarne küsimus . kas sa oled praegu õnnelik ? oh , see on hea . ja Maris vastab , vabandust , ikkagi kaks lauset . esimene lause on küll ühesõnaline . jah , kui hakkan mõtlema , siis kõik tähtsad asjad on mu elus praegu olemas . kõik tähtsad asjad . no kohe kõik . esiteks , enne kui ma tulen nõuande juurde . esiteks teeb see kohe kadedaks . ma saan aru , Kivisaar , et sul ei ole kõik asjad olemas . ei ole , jah . aga , et võiks isegi öelda kaugel sellest . aga , kui nüüd tulla nõuande juurde , siis sa , noh , hakkad mõtlema , noh , kõik tähtsad asjad on olemas . Sul on nagu lahe pere , sul on lahe mees , sul on lahe laps , sul on lahedad sõbrannad , sul on lahe töö . no kõik on äge , on ju ? no . on ju ? no , millele sa nüüd viitad siis ? ja ma tahakski anda nõuande sulle , lihtsalt sellise väikse nõuande . nii . et kui tuleb mingi hetk , kui sa lähed närvi , kui sa oled vihane , kui sul ära flipib , siis lihtsalt mõtle selle peale . ja , aga seda soovitataksegi ju . Mm-hmm. et kõik muud mingisugused , ma tean , et sihuke venekeelne sõna on sihuke hea , aga ma ei taha seda kasutada , see on natuke ropp . aga kõik muu sihuke pläust , mis närvi ajab ja kurvaks teeb ja ära . täiesti mõttetu , see on selle peale oma närve ja tuju kulutada . tilu , oota , sa praegu rääkisidki nagu südamest ja normaalselt või ? jah , Maris on üldse valmis , palun vabandust . ma olen täiesti šokeeritud . see algas nagu nii , nagu need ikka need asjad algavad . ja siis ma vaatasin , et sa räägid praegu . sa võid pärast . jah , just . ma saan aru , et siis .